Utshaba lwam landomeleze ebomini bam ndikule ndawo. Jane, hi baby. Hayi. Aw baby, umele ntoni emnyango? Ndiyacima baby. Ucinga ntoni? Namhlanje utata uyeza. Utatakho, utatakho? Utata wam uyeza, uzazolala apha endlini namhlanje. Yho, kudala ke ndibawela udibana notatakho, ndike ndidibane nomkhwenyana wam. Hayi bo. Utata ngumkhwenyana wakho? Ufuna ubona utatam? Awundilobolanga kaloku, akakwazi ukuba utata makadibane nawe. Oh, yeyi, hayi unyanisile. Kule yolobola, hayi unyanisile. Hayi, hayi, hayi unyanisile. So ndiyakucebisa ke, ndiyakucela futhi Muzi. Cela ukunika ikhadi lam mama ebhukha indawo lana ubuye ngomso. Oh, so kube zabe khona. Hayi no, akho ngxaki, as long wena uzandixelela umka kwakhe ndibuye ke ngoku. Okay, awuyabuya ngomso ke baby. Okay. Hayi, andiboni ngxaki. Okay. Busisiwe. Tata. Lide lixesha mntanam. Ingaba utata uthetha ngantoni? Umkhwenyana uneminyaka mibini engasekho. Lide elo thuba. Ngoku kufuneka ufumane omnye. Futhi ke sekhona. Ewe sekhona. Oh, kuhle ke xa nisazana. Sisazana? Uthetha ngantoni tata? Awu ntombam, ndithi ufumene ufumane omnye. Uyavuma nawe uthi sekhona. Ubani uthetha ngaye tata? Ngunyana kaZondi ntombam, kwaye ufundile nepokotho yakhe intle. Ndithethile noZondi uba ungangumfazi orayithi for laa ntwana. Hayi kaloku tata, ayihambi njalo. Ihamba njani ntombam? Kaloku umntu kufuneka ndizikhethele tata. Iqale nini loo nto? Uba umkhwenyana sasukukhethele wamthanda futhi. Ndamthanda tata. Ucinga laa bhuti nani nendisele kuye ndandimthanda? Akho nto ithi wangamthandi. Well, ndandingamthandi ke, kungako ndamgalela ipoison. Tyhini, uthini Busisiwe? Wambulala umkhwenyana? Tata, wandithatha esikolweni for undendisela kwelaa xhego lendoda endingayithandiyo. Well, ndayenza loo nto kuba ndisenzela wena nomama. Nangoku ufuna uphinda wenze loo nto leyo? Ayikwazi. Busisiwe, sundiphakamisela ilizwi. Ndinguyihlo ndiyakuzala. Uxolo. Uxolo nja? Awuthi tata? Uxolo tata. Uyabona ntombam, uba ungatshata nalo mfana kaZondi, singazizityebi zokuqala nokugqibela. Andizukwazi tata, ndinomntu mna endimthandayo. Uphangela phi lo mntu lowo? Futhi unayo imali? Akaphangeli and akanayo imali, xa uyandonwabisa. Ndithi kuwe uzawutshata nonyana kaZondi. So wena tata ugqiba ngam ngaphandle kwam? Siyigqibile ukuyigqiba nangona singayigqibanga, kodwa siyigqibile. Mntanam, ndize kuwe kuba ngomso ndiyahamba, ndifuna ndithi ndihamba sibe sithethile. Tata, zange wonele ukundivisa kabuhlungu. Njani ukuvisa kabuhlungu Busisiwe? Tata, wandiyendisele emntwini endingamthandiyo. Ayiqalanga kum mntanam, sisithethe yinto endala, ndandisenza into eyayisenziwa nam kuwe. Andizuyenza loo nto tata, xolo uba nditsho. Asoze ndiyende okwesibini ndendele emntwini endingamthandiyo. Ngena. Tye, molweni. Sisebhizi and akekho uJola. Kunjani nyana? Ndiyaphila tata Khondo. Eyi, ndincede ndafika ukhona mani. Ikhona nje into endifuna uyithetha nawe tata. Nothi ngoku Zwayi. Yintoni leyo nyana? Uvala umnyango xa uphumayo Zwayi. Hayi bo. Phuma Zwayi. Phum. Busisiwe, ngubani uJola lo athetha ngayo uZwayi? Kuzofuneka sihlale phantsi sithethe ngale nto tata. Somandla, sungawasusa amehlo akho kimi, ekhaya bathembele ngam, ekhaya bathembele ngam, kodwa phela ukutya bajonge kum, kodwa uphela iswekile bajonge kum. Vusi, Chomi. Tyhini, ngena, uve ngabantu bandilapha. Hayi, andizange ndalosti kangaka. Kwenzekani? Entle nguBusisiwe lo, i-firstborn yam. Busisiwe nguEntle lo, yitsheri yam le. Itsheri yakho? Ewe. Uthini na tata? Ndiyavuya ukwazi Busi. Nam ndiyavuya ukwazi Entle. Uyabona ke ntombam, uEntle lo undivisa kamnandi. Ndifuna ukumthatha ibe ngumfazi wam. Hey! Hayi, andiphuphi ne bethunani? Awuphuphi ntombi yam. Uyabona uba mhle kwakhe, uyandifanela ne? And ke ngoku babe uzokwazi ukundiphatha kakuhle njengendoda. Ayibuzwa kaloku malanqa. Ndinee-apartment ziyi-4. Uyayiva ke ngoku? Ayibuzwa ke leyo. Indoda funeka ikunakekele, ibe yiprovider, izibonakalise. Uyabona ke ntombam, sendisithathile isigqibo. UEntle ndizamlobola ibe ngumama wakho. Intoni? UEntle lo ebe ngumama wam? Hehe. Umvile ubaby nje utshilo. And ke kuyofuneka undihloniphe ngoba ndizawuba ngumamakho kungekudala. Mxelele baby, akuhloniphe. Ungumama wakhe. Tata, kwenzeka ntoni apha? Because uEntle lo yitshomi yam. Ntombi yam, ziqhelise ukuthi mama kuye Hehe. kuba ndizamlobola. Tata, uyayazi uba ndiyakuhlonipha ngokukhulu ukuzithoba. Le ufuna undenza yona into, asoze ndithi mama kulo mntanam nanini na. Yintoni erongo? Ngoba kaloku ndithandana Ah, thula, vala umlomo wakho ntombazana. Andithethi nawe. Andithethi nawe, thetha notata wam ngoku. Yho, hayi, qaqadekile nanku umntana. Ndizoba ngumzali onjani kowo kuwe ke ngoku? Ndingumntana ku, ndingumntana kuwe, kwandim lo uthetha naye uthi ngumntana. Hayi, ungazokulinga uzondiqhela kakubi sisi. Ungakulinga uzondiqhela kakubi. Uthandani notata, uthandani nam. Ntombam, xa undihlonipha umele uhloniphe nesigqibo sam. UEntle ngumama wakho. Ayizujika loo nto leyo. Tata, bekuhle ukunibona. Cela niphumele endlini yam. Cela niphumeleni endlini yam. Ntombazana, phumani endlini yam. Yho, hayi, masambe baby. Uyamgxotha ngoku Tata, mntanam. cela nindiphumele endlini yam, ndingekaphambani. Uyagxotha ngoku. Cela niphumele, cela niphumele endlini yam. Ubethe Cela kum, niphumele. ubethe ungubaneni, babethe kum. Masambe, sithando sam. Hawu, Masambe. ungubaneni, uyazazi ungubaneni. Shi. Ndiyamthanda udada nobunjani.